Conte d'amour. Alexandre Weil. La reine de fer et la reine de soie. 5e partie. Barcel dit à Gottfried: Je vous épouserai, car j'ai donné ma parole. Mais je ne vous suivrai pas, vous resterez dans mon pays. Nos deux pays, répondit Gottfried, n'en feront plus qu'un. Je ne souffrirai jamais dans mon royaume un homme qui puisse se vanter de m'avoir vaincu. Sigebert retournera avec Rosemonde chez ses parents, répondit Gottfried. Qu'ils partent tout de suite, s'écria Barcel. Il est déjà parti. Vous ne le verrez plus. Ah, poursuivit Barcel. Si vous voulez que je devienne votre femme, vous déclarerez la guerre à Sigebert. Il est venu dans votre pays, de vive force, et vous a honteusement contraint de lui donner votre sœur. Je ne veux pas que, le mari de la reine de fer, ait à rougir devant son beau-frère. Faites-lui sentir la puissance de votre main. À cette condition seule, je vous donnerai la mienne. Illustre princesse, dit Gottfried. Nul homme ne vous aime autant que moi. Pourquoi ne pas jouir du bonheur de la paix? Pourquoi verser du sang? Comment pouvez-vous vouloir que je déclare la guerre à mon ami, au mari de ma sœur, à l'homme auquel je dois le bonheur de devenir votre époux? Vous ne le serez réellement, qu'à cette condition, répondit Barcel. Pour le monde, nous nous marierons, car je ne manque pas à ma parole. Mais, dans notre château, je vivrai comme j'ai vécu jusqu'à présent. Le jour seulement, où vous marcherez contre Sigebert, je serai votre femme. Gottfried pensa que c'était un caprice de reine, qui s'évanouirait au premier rayon de l'amour. Il redoubla de tendresse et de galanterie. On célébra la noce. Et plus d'un chevalier envia le sort du malheureux Gottfried. Car la reine de fer était aussi belle que fière.
De tous les poisons, l'amour est le plus violent. Il creuse sans cesse, et tous les contrepoisons qu'on lui oppose, ne servent qu'à fournir un élément de plus, à sa brûlante voracité. Plus Gottfried était tendre, et suppliant, plus Barcel, de sa main de fer, le pliait à ses caprices. Ni prière, ni larmes, ni menaces surtout, ne purent rien sur elle. Son amour était le prix d'une déclaration de guerre à Sigebert. Sigebert revit bientôt sa douce Rosemonde, qui le reçut avec une joie ineffable. Elle ne se lassait pas de lui faire des questions sur la reine Barcel, sur sa force et sa beauté. Tu la verras bientôt, car j'espère qu'elle accompagnera Gottfried avant que nous retournions chez mon père. Ne crains pas sa beauté, car elle pâlirait à côté de la tienne. Comme un soleil d'hiver, à côté d'une belle matinée de printemps. Comme une orgueilleuse bruyère, sans parfum, à côté d'une fragrante rose de mai. Crains plutôt son orgueil, sa jalousie. Car, je me demande, si je l'ai réellement vaincu. Oh! Alors, dit Rosemonde. Partons avant qu'elle vienne. Elle me fait peur. Elle t'aime, mon ami. Tu ne l'as pas quittée si brusquement, sans cause. Elle t'aime. Je crains son amour, bien plus que sa haine. Oh! Je te jure, ma Rosemonde, que Sigebert mourait, plutôt que de devenir infidèle à l'élu de son cœur. À celle qui est devenue la chair de sa chair et l'âme de son âme.